setidaknya peunyakét kriet kureueng. Atra kriet na padub macam. Na geukheun kriet, na geukheun liet, na nyang keulhèe di ateueh wazan mubalaghah, ék liet. Beda-beda. Dari namanya beda, muphom jih juga beda. Cuma kriet teuh Teungku, taboh cuntoh ngon baga muphom. Umpama na neumukat bak keudè, ka trok thon, wajéb peuteubiet zakeuet, kareuna ka trok nisab. Neusé bak zakeuet, neubèe-bèe neumeualasan sehingga hana boh, nyan geukheun kriet. Neumeugoe blang, watèe neupanen, zakeuet droeneuh trok, tapi deungon beurbagai macam alasan hana neupeuteubiet, neubèe-bèe dari zakeuet, nyan geukheun kriet. Liet teuh, taboh cuntoh ngon baga muphom. Liet, umpama jih, saboh meuseujid teungoh geupeugöt. Beudôh panitia jak lam gampông lakèe sumbangan. Peugah hana ureueng po i rumoh, lakèe meu'ah tanyoe bang teubiet ureueng mita seudeukah cit. Nyang keusimpulan hana jok. Tamong ureueng pesantren jak lakèe sumbangan, nyan pih hana bi. Nyan geukheun liet. Ék liet teuh. Taboh cuntoh ngon baga muphom. Jak bak keudè kupi gob, mè kupi droe. Jak bak keudè kupi gob, mè saka droe. Nyan ék liet. Pangkai éh su'um sagai eunteuk idéh. Alasan macam-macam, keunong gula, darah mamèh, hanjeuet saka droe. Mang kupi? Horot teumeuneuk meualasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi syarrafana bi khatamin nabiyyin. Idz kunna khaira ummatin ukhrijat lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Alladzi manna 'alaina bi fadlihil 'amim. Idz manna 'alaina bi Muhammadin afdalil khalqi fahadana ila dinil haqqi was siratil mustaqim. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'utsu ilal insi wal jin. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi alladzina nasyaru rayatad din. Amma ba'du, faqala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa biqaulihi yahtadil muhtadun, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innama ana basyarum mitslukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shaliha wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Wa qala Habibul Karim, Bismillahirrahmanirrahim. "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallah wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir lana umurana ma'ar rahati liqulubina wa abdanina, wassalamati wal afiyati fi dinina wa dunyana, wa kun lana sahiban fi safarina wa hadarina wa khalifatan fi ahlina, watmis ala wujuhi a'daina. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Perdana sekali, sebelum satu persatu bait kata ulôn tuan terangkai menjadi bahasa, yôh gohlom lidah dan babah ulôn tuan bergerak terlalu jauh dalam bercerita, perkenankan sejenak watée, mari sama-sama segenap maddah pujoe meubungkôh deungon syukur geutanyoe puwoe keupada Sang Peuncipta alam seumeusta, keupada Sang Peumilék jagat raya, Allah Subhanahu wa Ta'ala, di ateueh nikmat nyang tak teuhingga, di ateueh nikmat nyang tak teukira, nyang ka geubri keu geutanyoe hamba seucara cuma-cuma. Keundati pun geutanyoe kadang-kadang seringkali melupakannya, keundati pun kadang-kadang geutanyoe seringkali menganggap nikmat Allah itu tidak istimewa. Padahai hana nikmat Allah nyang hana istimewa, apalagi nikmat udeb nyang geujok keu geutanyoe dumna. Pakon nikmat udeb istimewa? Karena tergantung bermakna dan berarti nikmat Allah nyang laén nyang geubri keu geutanyoe hamba di ateueh na nikmat udeb. Andaikan nikmat udeb hana, maka ubena nikmat-nikmat nyang laén tiada berguna dan tiada arti. Imamul Ghazali, Hujjatul Islam, dalam karangan beliau yang sangat fenomenal, Ihya Ulumuddin, beliau membagi nikmat Allah nyoe menjadi empat kategori. Nyang phon, nikmat nyang paleng rendah, nikmat nyang paleng bawah kedudukannya adalah nikmat kekayaan. Walaupun uroe nyoe nikmat kekayaan nyan meubalek, geutanyoe peuduek paleng tinggi deurajat dan paleng manyang. Buktinya, ureuëng meupoh-poh saré keudroe-droe disebabkan karena harta kekayaan. Terjadinya Perang Dunia Kedua, terjadinya Perang Dunia Pertama, sedikit banyaknya diakibatkan oleh ingin menguasai harta kekayaan suatu negara. Itamong Jepang, itamong Belanda u bumoe Aceh Nusantara. Bahkan itamong ke seluruh Indonesia. Disebabkan karena ingin menguasai harta kekayaannya. Itulah alasan pakon harta kekayaan nyoe geutanyoe peuduek pada tingkat nyang paleng manyang, seumeuntara ureuëng po nikmat seundiri geupeuduek nikmat harta keukayaan nyan pada tingkat nyang paleng bawah dan paleng reundah. Di ateueh nyan mi barô geupeuduek nikmat keuseuhatan. Keunapa nikmat keuseuhatan nyoe satu tingkat di ateueh nikmat keukayaan? Kareuna di saat nikmat keuseuhatan ka gadôh bak sidroe-droe ureuëng, maka nikmat keukayaan tiada beuguna. Dubna habéh péng, habéh beulanja bak geumeuubat, tapi nyan hana deuh, asalkan nikmat keuseuhatan beudiriwang. Maka rayeuk nikmat keuseuhatan keutimbang deungon nikmat keukayaan. Keumudian di ateueh nyan barô iduek nikmat leungkap anggota tuboh bak badan. Dari ujong ôk sampoe ujong gaki, leungkap geupeugét lé Allah. Ôk geutanyoe itam, mata dua neuk, babah saboh, lidah sikrek, punyueng dua boh. Sapai geutanyoe dua krak, jaroe limong-limong aneuëk jih. Gaki geutanyoe 12, aneuëk aki limong-limong, amat sempurna geupeujeuet lé Allah. Teutapi, keuseumpurnaan nyan apabila tanpa kita syukuri, maka akan sia-sia adanya. Di ateueh nikmat leungkap anggota tuboh bak badan, idueklah nikmat nyang paleng manyang, yakni pang ulée nikmat dari sigala nikmat nyang laén, nyang geutanyoe keunal deungon nikmat udeb. Deungon na nikmat udeb, maka beumakna nikmat-nikmat bunoe mamandum. Harta le, badan sehat, anggota bak badan seb dan leungkap. Beumakna ata nyan pajan apabila na udeb. Meunyoe udeb hana, maka seugalanya nyang tadi disebutkan tiada arti dan sia-sia. Rahmat beutangkai salam tiep saat, tiep kutika geutanyoe kirém keupada sang baginda nyang mulia, seorang nabi nyang memilih hidup miskin dan papa ketimbang memilih hidup kaya raya bergelimang harta. Seorang nabi yang mencintai umatnya melebihi daripada mencintai dirinya. Sidroe nabi yang menyayangi umatnya melebihi daripada menyayangi keluarganya. Sidroe nabi yang mencintai manusia, yang mengerti manusia, bahkan seorang nabi yang memanusiakan manusia. Kelahirannya ibarat oase di tengah padang pasir yang begitu gersang, dikala manusia haus hidayah Tuhan. Kelahirannya ibarat tungkat bagi ureuëng buta jak bak jalan. Kelahirannya ibarat spion bagi ureuëng nyang berkendaraan, menjadi petunjuk, pembimbing menuju jalan kebenaran dengan syariat yang geukirém lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelahirannya dinantikan oleh segenap penduduk alam, dengan karena kelahirannya menjadi rahmat bagi segenap alam. Rahmat meutangke deungon saleuem sabe-sabe geutanyoe kirém kepada para al dan sahabat beliau sekalian, karena salah saboh bukti geutanyoe cinta dan gaséh kepada Nabi teuh dengan mencintai keluarga, sanak famili dan sahabat-sahabatnya. Dikarenakan keluarga Nabi, para sahabat Nabi cinta keu geutanyoe geutem suet nyawöng lam badan. Cinta keu geutanyoe geutem peurtaruhkan hareuga diri. Sidroe aneuëk Nabi nyang paleng geucintai, Siti Fatimah Az-Zahra, peurumoh Saidina Ali Murtada, geumeukawen deungon jeulamé 500 dirham péng pirak. Geukheun oleh Saidah Fatimah bak ayahanda neuh, "Ya Rasulullah, aneuëk-aneuëk inong ureuëng laén watée geupeukawen lé ureuëng syik geuh, geutueng jeulamé dari calon linto barô. Meunyoe droeneuh, ya Rasulullah, neutueng jeulamé lôn dari calon linto lôn Saidina Ali karamallahu wajhah, toh cit beda lôn ngon aneuëk ureuëng laén, ya Rasulullah?" "Kiban cit meuheuet gata, ya Fatimah? Jeulamé lôn nyan neubi thée bak Allah. Lôn kubah, lôn céléng, lôn tabong, singoh uroe akhirat lôn peudeuh ata nyan bak Allah. Moga-moga menjadi syafaat bagi yang maksiat-maksiat dari golongan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Geuteurimong lé Allah, kemudian geupeutreun sikrek spanduk dari ija sutra. Meutuléh bak spanduk nyan, "Nyoe keunyoe jeulamé Fatimah aneuëk inong Muhammad Mustafa. Lôn restui," geukheun lé Allah, "menjadi sebagai syafaat kepada umat-umat singoh uroe dudoe di blang padang mahsyar." Geukheun lé Fatimah bak ayahanda, "Ya Rasulullah, di saat lôn tuan kadang wafeuet singoh awai lôn ngon droeneuh hai ayah, neulipat, neupasoe singoh ija sutra nyoe dalam keureunda jeunazah lôn, wahai Rasulullah. Di saat singoh uroe bangkét mandum manusia di blang padang mahsyar, lôn tuan akan lôn beuntang spanduk nyan. Lôn tagih bak Allah Ta'ala, 'Ya Allah, ya Rabbi, jeulamé nyang lôn céléng barokon nyang keunyoe, ya Allah. Jeulamé nyang lôn tabong barokon hana lôn tueng i donya. Neugantoe inoe, ya Allah, sebagai syafaat bagi umat-umat Muhammad nyang peubuet dosa keu Droeneuh, ya Allah.'" Itu menjadi satu bukti yang luar biasa cinta para keluarga Nabi, cinta para sahabat Nabi kepada geutanyoe dumna. Yang namun yang perlu geutanyoe renungkan, apakah cinta dan kasih sayang mereka bertepuk sebelah tangan adanya, ataukah geutanyoe anggap ata nyan hana? Meumandum nyan teuseurah bak geutanyoe. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, hadirin wal hadirat, gurée-gurée ulôn tuan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim, penghormatan dari kamoe nyang jiôh troh datang memenuhi undangan ureuëng droeneuh. Yang pertama, kamoe sampaikan pada ureuëng syik geutanyoe bersama, guru besar geutanyoe bersama. Alhamdulillah, beliau mantong bisa, mantong sanggup geupeungon geutanyoe sampoe malam nyoe. Karena padub-padub goe lôn tuan meulangkah keunoe, Abu alhamdulillah sabe dalam keadaan sehat wal afiat. Kemudian yang kamoe muliakan, gurée kamoe bersama, gurée geutanyoe banmandum, yang mulia Abaya beserta keluarga di tempat, kemudian yang mulia Abi beserta keluarga di tempat, juga yang kamoe muliakan panitia penyelenggara acara dakwah malam yang berbahagia nyoe, santriwan dan santriwati, istimewa sekali kepada Bapak Geuchik Gampông, Teungku Imum Meunasah, Tuha peuet, tuha pakat, dan yang sangat mulia kepada Kakanda Teungku Madya Hus. Pokok jih ateueh nama ulôn tuan peugah haba inoe cit puklat sabe gobnyan protokol. Pantiun han iék pangkat pitan. Sampoe malam nyoe mantong sehat, alhamdulillah. Terakhir kali, penghormatan dan kata-kata cinta dan sayang ulôn tuan kepada hadirin dan hadirat, kepada para penuntut ilmu Allah nyang mantong istiqamah. Nyoe keu droeneuh bungong-bungong. Nyoe keu droeneuh teuntra-teuntra Allah. Nyang takeuneuk eu kiban agama singoh, eu aju ruman-ruman ureuëng droeneuh. Alhamdulillah. Tsumma alhamdulillah. Bak malam nyang berbahagia nyoe, kamoe pun bisa bertatapan dengan teungku-teungku sekalian. Juga peureulée ulôn tuan sampaikan bahwa seubeuna jih mi meutuwah ayah yang berbahagia, peunampilan malam nyoe ulôn tuan dong di hadapan ureuëng droeneuh merupakan peunampilan perdana dari sekian lama sidub nan treb ulôn tuan piôh dalam dunia dakwah, dikarenakan kesehatan dan alasan-alasan nyang laén nyang hanjeuet lôn tuan buka dikeue umum, rahasia. Nyang keujeuet malam nyoe mi, kareuna treb ka hana, teukeudi meutajo-tajo, meutunyok-tunyok, meutinthop-tinthop, neumaklum, kareuna hana lé biasa. Dan ilôn malam nyoe peureuseh mi lagée ureuëng treb ka geupiôh meu'en bola, alias gantung sepatu, pensiun. Geuyue ateueh meu'en bola keulayi, nyan salah-salah watée tatamong u lapangan bola, watée tateumé bola tapeuplueng ngon masab, takilik soe-soe nyang na, plup, tapeulop ka u gon droe teuh. Maklum, kareuna treb ka hana. Ulôn tuan peureuseh that mi malam nyoe lagée ureuëng meu'en tinju treb ka geupiôh. Nyang keujeuet, kadang-kadang watée taék ateueh ring kareuna treb ka hantom, kon lawan roh tasoh, talak droe teuh roh tatekat. Pom keunong talak meulinteung keudeh u likot lam nukiek ring keudeh meunyoe teuh. Nyang keujeuet ilôn treuk meunyoe neu-eu ka gadôh ateueh mimbar hana peue seutôt lam nukiek jih kadang. Ka roh meusoh droe-droe. Maklum, kareuna treb ka hana dan hantom biasa. Óh lheueh nyan sama peureuseh lôn malam nyoe, hai Abu, lagée sidroe dokto nyang ka treb geutôb praktek. Keumudian geubuka ateueh keulayi, watée trok pasien beurobat, langkah peurtama ka teuntée yue tensi darah. Watée tacok ngon tensi darah tabalot bak sapai tateugon syeh, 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 bu, tapeuleueh. Itanyong lé pasien, "Pak Dokto, padub darah lôn?" Salah-salah hai Abu roh tajaweueb, "Padub peureulée droeneuh?" Peue peureulée darah tinggi, 130, 40, 150, 200 pih na. Peue peureulée nyang reundah, 80, 70, 75 pih na. Darah, darah geutanyoe. Iduek lam badan geutanyoe. Pakon gobnyan jak boh atô 80, 90? Ini kan geuatô darah droe, keupeue geuatô darah geutanyoe? Nyang seubeutôi jih, nyang keu lagée ureuëng nyan nyang beutôi dokto. Nyan lagée nyan nyang nyoe. Meunan si ubat hana meucéh-meucéh, piléh keudroe jeuet teuh galak. Umpama droeneuh teungoh darah tinggi, neutunyok ubat peuék darah hana masalah. Cok jok, puwoe rumoh jieb, sigoe meungon neulok lam uruek. Maté. Umi-umi, ayah-ayah ulôn tuan nyang berbahagia, gurée-gurée nyang ulôn tuan cintai dan sayangi. Malam nyang berbahagia nyoe, karena nyoe permulaan, teuingat lôn kepada kesan watée ban-ban lôn terjun lam dunia dakwah awai. Nyan trok bak taih droe teuh teujik. Malam nyoe meuriwang keulayi, lôn mé teungku-teungku sajan peuet droe. Tapi taih droe teuh teujik. Watée lôn treun moto, lôn kheun bak ureuëng nyoe, "Hai, ilôn na lôn mé taih bunoe." "Oh, nyan na cok ju." Biasa sit kan na soe teujik taih, soe peugisa silop, silop droe teupeugisa. Karena nyang lôn jak bunoe meusigoe kon sembarangan ureuëng. Nyang pertama, Abu di Peulandok, pimpinan Riyadul Fata, Peulandok Teungoh Trienggadeng, gurée ulôn tuan. Kiban tayue teujik taih ngon geuteujik lé nyang nyoe. Teungku Mursalin, pimpinan Irsalul Fata, Meureudu, Pidie Jaya. Teungku Muhammad Royani, pimpinan Babul Falah Al-Fata, Geulumpang Tutong, Briweueh, Pidie Jaya. Teungku Muhammad Jazuli, pimpinan balée. Balée ka na, nan hana geuboh, hana tateupeue seubut. Nyang namun mamandum ureuëng nyan pimpinan-pimpinan dayah. Kiban cara untuk tayue teujik taih, hana mungken. Ka keuh payah teujik keudroe bunoe. Nyang keujeuet nyoe mulai berarti ka lagée dakwah jameun phon, hana masalah. Deungon beureukat gurée-gurée nyan keuh, insya Allah beureukat acara geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe. Hadirin dan hadirat, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Khanduri Maulud nyang geutanyoe peugét mulai daripada uroe bunoe, meusambong sampai malam nyoe deungon acara dakwah Islamiyah, beuna yakin lé ureuëng droen mamandum, nyoe adalah meurupakan saboh rahmat, saboh kasih sayang Allah keu geutanyoe. Pakon lôn tuan peugah meunan? Sabab hana mamandum keuseumpatan nyoe geujok lé Allah bagi umat Rasulullah. Umpama syedara-syedara geutanyoe nyang ditimpa musibah beuncana alam, umpama banjir lagée teujadi di ateueh syedara geutanyoe padub-padub buleuen ka u likot di Aceh Teumiang. Ié ujeuen raya jiék ié krueng trok u ateueh tampông rumoh. Kadang meuheuet cit lé ureuëng nyan geupeugét khanduri mulod, geupeugét dakwah. Tapi apalah daya, keuseumpatan, keuadaan tidak memungkinkan adanya. Syedara-syedara geutanyoe nyang na di Cianjur, Jawa Barat uroe nyoe, ditimpa musibah beuncana geumpa 5,6 magnitudo. Meuninggai ureuëng reutôh leubeh, meungungsi meureutôh-reutôh. Ureuëng nyan kadang juga ingin geupeugét mulod nyang lagée nyoe, lagée geutanyoe peugét. Tapi apalah daya, tinggai lam tenda-tenda peungungsian, han mungken untuk geulaksanakan acara. Kemudian syedara-syedara geutanyoe kadang nyang dilanda musibah peupeurangan ataupun nanggroe-nanggroe Islam nyang ka hanco lheueh prang, lagée umpama Irak, Suriah, Afghanistan, Libya. Ureuëng nyan kadang mandum meuheuet geupeugét khanduri mulod, teutapi apa heundak dikata, keuadaan dan keuamanan tidak memungkinkan adanya. Na peureunah geupeugét mulod nyang ka u likot, teungoh-teungoh geupeugét khanduri mulod, geureudhom ka beureutoh bom, maté ureuëng dum na. Seubahagian syedara-syedara geutanyoe nyang laén, si hana peugét mulod. Lagée cuntoh, peumeurintah keurajeuen Saudi Arabia jipeuhareuem mulod. Lagée cuntoh, peumeurintah Qatar nyang teungoh ipeugét peurhulatan akbar Piala Dunia 2022, ureuëng nyan pun geupeuhareuem mulod. Alhamdulillah. Tsumma alhamdulillah. Geutanyoe geupeulahé lé Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia. Udeb geutanyoe di ujong pulo Sumatra di tanoh Aceh teucinta. Sehingga bukon cuman seubatas 12 Rabiul Awal geutanyoe peugét khanduri mulod, teutapi meuhu-hu, meuiseuk-iseuk, meupeupleu-peupleu sampoe keudeh buleuen puasa seungab. Peu kheueh nyoe bukon rahmat dan kasih sayang Allah? Jawabannya sudah pasti iya. Cuman peue hikmah geutanyoe peugét khanduri mulod hai mi? Mulai dari thon ka u likot kadang péng tacaleng takeubah untuk peugét khanduri mulod thon nyoe. Untuk khanduri mulod thon ukeue inoe kon ka takeubah. Peue teuma nama hikmah dari tapeugét khanduri mulod? Nyang peurtama, lôn tuan jaweueb deungon saboh kisah nyang teujadi di salah saboh nanggroe di Timur Tengah. Nanggroe nyan iduek seupanjang Laôt Teungoh. Blah utara dan sebelah timur berbatasan dengan negeri Suriah. Sebelah selatan berbatasan dengan Palestin. Ibu kotanya Beirut, negaranya bernama Libanon. Penduduk dalam negara Libanon nyan na Muslim, na Kristen. Saboh keujadian kisah nyata di luar nalar geutanyoe manusia. Teujadi dalam peuristiwa peurayaan Maulud Pangulée Alam Nabi Mustafa. Bak saboh watée, bertepatan dengan 12 Rabiul Awal, oleh pemerintah Lebanon, khususnya yang Muslim, mengadakan perayaan Maulid Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuman cara rayakan Maulid lé ureuëng nyan beda ngon bak geutanyoe. Meunyoe bak geutanyoe biasa jih uroe khanduri mulod, hôi ureuëng lingka, watée malam peuduek dakwah. Meunyoe Jawa ideh di Yogyakarta, ubé-bé raya si mulod. Ikheun deungon geurebek Maulud nyang ipeuduek di Keuraton Yogyakarta. Di Cirebon, ubé-bé raya si ipeugét Maulud, ikheun deungon panjang jimat. Di Madura, juga raya-raya that ipeugét khanduri Maulud, ikheun deungon muludan. Beda teumpat, beda cara merayakannya. Meunyoe daerah Jawa bunoe, nyan cara peugét khanduri Maulud, lheueh baca beurjanji, baca seulaweuet, imé ubena makanan hasil bumi, itumpok, ipeugét, ipeutincu, ikheun deungon gunongan. Bena boh kayée hasil alam mé keunan, boh aneueh, boh drien, boh reuteuk, boh trueng, sigala boh mandum peusapat keunan sampoe cincu keudeh ateueh. Lheueh meuseulaweuet, lheueh baca beurjanji, ipeugét peungumuman lé panitia, ka satu, dua, tiga, rungkom. Beudôh ureuëng mandum keunan meusaho. Na nyang meuteumé boh panah, na nyang meuteumé boh trueng meunurot tajam, na nyang mat boh drien ka teukeujot geumeuculok ngon duroe. Na nyang cok boh reuteuk bak meurupah-rupah, ka gobnyan tikhan, tanyoe tikhan. Na nyang meurupah-rupah pisang, kulét keu gobnyan asoe keu gob. Seumarak luar biasa. Tapi di Lebanon nyan kon meunan cara peugét khanduri Maulud, dirayakannya deungon peuburutoh budé keudeh u langét. Ikheun lé panglima teuntra, "Satu, dua, tiga, trum!" Bak geutanyoe nyang na hai mi, watée meuninggai polisi ngon teuntra. Mé bak uruek seumiyueb, trum ngon budé. Nyang keu nyan nyang na tom taeu. Di Lebanon nyan watée peurayaan Maulud, peuburutoh budé. Kebetulan yang nonton acara Maulud di Lebanon nyan bukan cuma sebatas masyarakat Muslim saja. Trok ureuëng-ureuëng Nasrani, ureuëng-ureuëng Kristen jak keunan peusaho peuramé. Keuheundak Allah bak uroe nyan laén. Sidroe teuntra hana meukon, lheueh geupeudong budé u ateueh keudeh. Óh watée karab geugôt geumét, itreun budé nyan thom meugôt. Timang lam kawan ureuëng sajan peunonton. Keubeutulan mi nyang keunong kon ureuëng Islam. Sidroe aneuëk inong cantik jelita. Ijak deungon ibunda Kristen dari keuturonan Bani Gatas. Keunong paih inoe bak talak, tumbôh keudeh u likot meuruwah utak, rubah keudeh bak tanoh bak jalan. Geutapông oleh sang ibunda, beusimbah darah. Óh lheueh nyan telepon moto ambulan. Cok aneuëk dara nyan peuék lam moto ambulan. Ipeutamong lam saboh rumoh sakét di Lebanon. Nan rumoh sakét nyan Ghassan Hamud. Ipeutamong dalam ruang operasi. Ditanangi oleh dokter-dokter spesialis. 5 jeuem ikeureuja. Jiteubiet dari ruang operasi, jihôi keuluwarga aneuëk dara nyan, "Ibu, seugeunab keumampuan, iéleumé nyang na bak kamoe, ka abéh kamoe peuteubiet untuk meunangani haru-hara aneuëk droeneuh, hai Ibu. Teutapi apa mau dikata, alat bak geutanyoe han sép." Geukheun lé ibu nyan, "Pakri teuma aneuëk lôn, hai Pak Dokter?" "Satu-satunya cara dan solusi, cok aneuëk droeneuh peuék peusawat peupo keudeh u Amerika Serikat, kareuna ideh sép alat. Lôn ureuëng gasien, lôn ureuëng hana." Han ék geupike lé, geuplueng geujak bak sagoe rumoh sakét geumeuratoh, "Ya Muhammad, ya Muhammad, aina anta? Hai Muhammad, hai Muhammad, pat gata? Lé gata tadakwa droeneuh nabi akhé zameun. Unzur ma fa'ala ummatak. Neukalon lé droeneuh, ya Muhammad, peue teuma nyang ka ipeubuet ateueh aneuëk dara lôn lé umat gata bak dipeurayeuk uroe lahé gata." Rupanya suara ibu nyan geudeungoe oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana treb keumudian, iteubiet dokto ilikot sidroe, jikheun bak ibu nyan, "Wahai ibu, kamoe juga ikut berduka, mengucapkan bela sungkawa. Aneuëk droeneuh hai mi, hana sé lé kamoe peuseulamat jiwanya." Meugeuklik teuh lé mak nyan ubé raya. Ikheun lé dokto, "Meunoe mantong ibu, untuk yang terakhir kalinya, neutamong droeneuh lam kama aneuëk, neujak jingeuk, neujak ngieng, neujak ucapkan kata-kata perpisahan." Itapueng lé dokto kareuna ka leumoh geuh ibu nyan, geujak bacut-bacut, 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 trok bak pintoe ikubah sidroe geuh. Deungon peurasaan hampa, deungon peunoh putôh asa, aneuëk dara nyang cantik jelita rubah beusimbah darah. Geuteumé tapueng lam lumueng droe geuh habéh meulabô ngon darah. Hana lé harapan, putôh asa. Geubuka pintoe bacut-bacut, geujingeuk lam kama. Mandum ranjang kosong. Saboh ranjang bak sagoe rupa jih nyang keuh nyan ranjang aneuëk dara geuh nyan. Óh geukalon di ateueh ranjang aneuëk dara nyan teuduek, seolah-olah tidak pernah terjadi apa-apa. Beudôh mak nyan geutamong u dalam, ikheun lé aneuëk dara nyan, "Ibunda, Mak, neutôb jeundela, neutôb pintoe, Mak, bék geuteubiet, bék geuteubiet, neutôb." Geubeudôh mak nyan geujak bak aneuëk dara geuh. Geugeue bak badan, geugeue bak ulée geungieng, sapeue hana cit. Seolah-olah hana teujadi sapeue. Geukheun bak aneuëk, "Nyoe gata nyoe, Neuk?" "Nyoe, Mak." "Nyoe keuh nyoe ulôn." Bunoe aneuk kheun neutôp pintoe, neutôp jeundela bak geuteubiet, soe aneuk? Jikheun lé aneuk dara nyan, "Muhammad, hai mak, Muhammad, Muhammad. Muhammad geujak saweue lôn, mak, geugeusuek ulée lôn, sehingga lôn puléh lagée hana sapeue na. Uroe nyoe, mak, lôn resmi lôn mengucap dua boh kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Mak-mak ikot tamong Islam, disaksikan oleh dokter-dokter di rumoh sakét. Itu kisah nyata, bukan karangan belaka. Lôn tuan rasa, peue hikmah tapeugét khanduri maulud, teujawab lewat ceurita nyan. Di sampéng nyan mi ngon ayah, na hikmah nyang laén nyang mungken geutanyoe seundiri tarasa. Toh hikmah? Deungon na khanduri maulud, kriet nyang na lam badan geutanyoe kureueng. Nyoe bahasa ureuëng inoe dikheun dipeusteril kriet. Karena meunyoe boh habéh han sé kriet nyan. Kriet nyan atra geupeugét lé Tuhan. Hanjeuet gadôh, meunyoe gadôh hana keuhidupan lam donya. Kriet, óh lheueh nyan beungéh, óh lheueh nyan tuwoe, lhée macam sagai, atra laén bék tapeugah. Kriet, meunyoe geupeugadôh lé Tuhan hana keuhidupan. Tuwoe, meunyoe geupadôh lé Tuhan, juga hana keuhidupan. Beungéh pih meunan. Inoe meunoe mantong neukalon. Aneuk miet nyang mantong balita lheueh lahé teuéh ipeugah haba gohlom jeuet sapeue-sapeue gohlom itu'oh. Neucok mainan, neujok keu aneuk manyak nyan. Lheueh neujok, neurupah keulayi, itarek neuhan. Peue tanda? Kriet. Dari manyak ka kriet. Memang atra geupeuduek lé Tuhan. Keupeue geupeuduek atra nyan? Supaya seulamat keuhidupan. Meunyoe hana lé kriet bak ureuëng, teungoh tapajoh bu umpama jih, "Bismillahirrahmanirrahim," lheueh talawa, watée tahah bah, trok ureuëng gohlom ta'ab. Ikheun lé ureuëng, "Hai Teungku, lhée uroe ka hana ku-eu bu, neubi keu lôn keudeh, cok keu kah." Trok ureuëng laén lheueh taboh bu laén, takeuneuk ap, teuh keu lôn keudeh, cok keu kah. Peue tinggai tanyoe pingan? Tapajoh pingan maté peue udeb? Keumah teuh. Meunan situwoe. Tuwoe juga hanjeuet geupeugadôh lé Tuhan. Umpama, gadôh péng 1000. Hana tuwoe-tuwoe, hana tuwoe-tuwoe, lhok ngon mata neuh malam han teungeut sampoe maté. Pakon maté, bak pike-pike gadôh péng 1000. Beungéh juga hanjeuet gadôh. Karena meunyoe gadôh juga tidak ada kehidupan. Umpama, dum isoh bak ulée neuh lé gob. Héh, neukhém. Trom itrom, pula-pula pinggui keudeh. Héh, neukhém. Hana beungéh-beungéh. Meunan sit, icukéh peurumoh. Héh, neukhém. Icutiet, ha-ha, neukhém. Oi kalon neukhém, icok ibungkôh, ibuplueng ju keu jih. Hana keuhidupan lam donya nyoe. Maka jih atra nyan mandum na hikmah. Terlepas geutanyoe tateupeue ngon hana. Jadi hikmah geutanyoe mulod, setidaknya peunyakét kriet kureueng. Atra kriet na padub macam. Na geukheun kriet. Na geukheun liet. Na nyang keulhée di ateueh wazan mubalaghah, ék liet. Dalam bahasa Arab geukheun rausul bakhil. Raus ék, bakhil kriet. Meunyoe dalam bahasa Indonesia, tai kikir. Beda-beda. Dari namanya beda, muphom jih juga beda. Cuma kriet teuh Teungku, taboh contoh ngon baga muphom. Umpama na neumukat bak keudè, ka trok thon, wajéb peuteubiet zakeuet, kareuna ka trok nisab. Neusé bak zakeuet, neubèe-bèe neumeualasan sehingga hana boh, nyan geukheun kriet. Neubunggoe blang, watée neupanen, zakeuet droeneuh trok, tapi deungon berbagai macam alasan hana neupeuteubiet, neubée-bée dari zakeuet, nyan geukheun kriet. Liet teuh, taboh cuntoh ngat peugah muphom. Liet, umpama jih, saboh meuseujid teungoh geupeugét. Beudôh panitia jak lam gampông lakée sumbangan. Peugah hana ureuëng po i rumoh, lakée meuáh tanyoe bang teubiet ureuëng mita seudeukah cit. Nyang keusimpulan hana jok. Tamong ureuëng pesantren jak lakée sumbangan, nyan pih hana bi. Nyan geukheun liet. Ék liet teuh. Taboh cuntoh ngat peugah muphom. Jak bak keudée kupi gob, mé kupi droe. Jak bak keudée kupi gob, mé saka droe. Nyan ék liet. Pangkai éh su'um sagai eunteuk idéh. Alasan macam-macam, keunong gula, darah mamèh, hanjeuet saka droe. Mang kupi? Horot meuneuk meualasan. Jadi deungon khanduri mulod nyoe, ék dipeukureueng kriet. Kon ka neupeunyum lé droeneuh. Dum hana sapeue-sapeue umpama jih, tapi keu mulod neuuseuha beuna. Khanduri-khanduri laén kadang neupeuubeuet, tapi khanduri mulod neupeuraya. Inoe jeuet takalon. Walaupun ubeuet, Allah Ta'ala kon geukalon bak raya. Geukalon bak na. Tem ngon han tatem. Ubeuet hana masalah. Lagée gurée geutanyoe Abaya peugah bunoe. Ladôm ureuëng minder meuseudeukah 1000 ya. Tapreh beuna 5000, kiamat donya han trok. Atra jih ureuëng meuseudeukah ureuëng sot-sot. Neudeungoe peungumuman uroe nyoe meuseujid uroe Jumat nyang meuseudeukah bapak nyan, teungku nyan. Jumat ukeue nan gobnyan lom. Jumat u likot somen, Jumat ukeue beusoe. Nan ureuëng laén hana meutamah. Céléng meuseujid neukalon kon bak soe irém. Bak ureuëng laén lagée moto JP, cra cria, cra cria. Trok bak gobnyan krak irém. Jumat ukeue pat teuh geuduek gobnyan inan lom irém. Nyang keuh kriet. Nyang keuh bak malée meuseudeukah bunoe 1000 kareuna ubeuet. Atra nyoe meunyoe ubeuet yeh. Padahai ngon ubeuet nyan kadang nyang lindong geutanyoe, nyang bantu geutanyoe. Walaupun syek. Imam Al-Ghazali rahimahullah geumeulumpoe lé sidroe ulama kasyaf gobnyan ka lam syeuruga. Geutanyong, "Wahai Imam, deungon kareuna alasan peue lé Allah geubri rahmat keu droeneuh meurumpok syeuruga? Adakah karena amal ibadahmu yang banyak?" "Bukon." "Peu kheueh kareuna kitab droeneuh nyang le ibaca lé ureuëng?" "Bukon." "Puasa droeneuh?" "Kon." "Ngon seumeubeuet droeneuh?" "Kon." "Ngon seumayang sunat droeneuh?" "Kon cit." "Deungon peue cit, ya Imam?" "Saboh uroe teungoh lôn karang kitab." Atra jameun geuteumuléh ngon bulée ticém, ngon bulée manok, geuculok lam pluek daweuet barô geutuléh geukeumarang. Bak saboh uroe teungoh lôn tuan keumarang, itreun saboh lalat ka grah, idong bak pluek daweuet. Untuk ijak jieb ie daweuet nyan, lôn piôh lôn tuan keumarang, lôn biarkan lalat nyan ijieb ie daweuet nyan. Watée le troe lalat ka geureuôb, ôb, barô ipo keulayi. Watée nyan kheueh lôn tuan lanjut lom keumarang. Deungon rahmat lôn, gaséh sayang lôn keu saboh lalat nyan, geugaséh lôn lé Allah, geupeutamong dalam syeuruga. Dubna amalan-amalan Imam Al-Ghazali nyang tak terhingga. Raya-raya that, le-le that, tidak sebanding dengan amalan nyang geugaséh keu saboh lalat. Nyang keuh buet nyang takira yeh lé geutanyoe, hana yeh. Karena Zainul Abidin Ali bin Al-Husain neupeugah, "Innallaha khabba'a thalathan fi thalath." Allah Ta'ala geusöm lhée macam dalam lhée macam. Khabba'a ridhahu fi ta'atih, fala tahqiru min ta'atihi syai'an, fala'alla ridhahu fihi. Nyang phon, Allah Ta'ala geusöm ridha dalam taat hamba. Maka jangan pernah sekali-kali engkau menganggap enteng nikmat itu walaupun kecil. Kadang-kadang di dalam nikmat dan taat nyang kecil nyan kheueh iduek ridha Allah keu gata. Kadang ngon péng siribée tanyoe meuseudeukah bunoe, nyang keu nyan ngon peuseulamat geutanyoe uroe akhirat. Nyang atra nyan hana geutanyoe sangka, hana geutanyoe kira. Atra meunyoe ubeuet geutanyoe ka hana yum, lagée seumayang sunat mangat bak takheun ah meusunat pih, siribée pih. Nyang keudua, khabba'a sukhtahu fi ma'siyatih, fala tahqiru min ma'siyatihi syai'an, fala'alla sukhtahu fihi. Nyang keudua lé Allah geusöm beungéh dalam maksiet hamba. Maka jangan pernah sekali-kali engkau menganggap enteng maksiet nyang ubeuet, sekalipun nyan ubeuet, karena bisa saja beungéh Allah nyang keuh bak maksiet nyang ubeuet nyan. Bak beu-e tôb aurat, tapike nyan ubeuet. Beu-e seumayang sunat, bak tapike nyan ubeuet. Jeumot bak tapeupat, bak tapike nyan ubeuet. Kadang-kadang ngon nyan kheueh nyang geupeulôb geutanyoe singoh lam nuraka. Nyang keulhée, khabba'a wilayatahu fi ibadih, fala tahqiru min ibadihi ahadan, fala'allahu waliyullah. Nyang keulhée, Allah Ta'ala geusöm wali dalam manusia, dalam hamba. Hana taturi tanyoe teuh wali Allah. Oleh karena demikian, maka jangan pernah engkau sekali-kali menghina setiap pribadi manusia. Kadang jampang-jampang nyan kheueh gobnyan nyang jeuet keu wali Allah. Ureuëng syik ulôn tuan sekalian, para hadirin dan hadirat, gurée ulôn tuan sekalian nyang dirahmati Allah. Nyan teumasok juga hikmah dari tapeugét khanduri maulud. Kemudian, menurut pribadi ulôn tuan, deungon tapeugét khanduri maulud nyoe, nyoe keunyoe beuntuk ekspresi geutanyoe keupada Rasulullah, galak geutanyoe keupada Nabi. Atra galak nyan jih bukan sebatas di mulut dan di bibir saja. Galak nyan peureulée pembuktian, peureulée fakta. Dan galak nyan jih meunurot. Galak nyan didasari oleh turi ataupun makrifah. Bak miseue, sidroe ureuëng geuturi Honda, maka akan na galak keu Honda. Bacut geuturi Honda, bacut galak. Brat geuturi, brat galak. Cuntoh laén, lagée ureuëng umpama galak keu péng. Nyan meunurot, meunyoe ureuëng bacut galak keu péng, peue kheun, bacut geuturi péng, maka bacut galak. Meunyoe rayeuk geuturi péng, rayeuk galak. Umpama aneuk miet mantong ubeuet, mantong bayi, neucok péng neujok. Kareuna jih gohlom ituri péng, maka hana galak keu péng. Icok péng ikab, icok péng ipriek, ipeubukah. Tajok treuk péng keu ureuëng nyang ka geuturi péng, péng putôh geusambong. Nyan meunyoe ureuëng ka turi péng. Meunan cit, cinta geutanyoe keu Rasulullah, 'et na geutanyoe turi Rasulullah. Ubeuet taturi Nabi, maka ubeuet galak tanyoe keu Nabi. Brat taturi Nabi, brat that galak keu Nabi. Contoh laén, keunan inoe band-band Korea, lagée contoh peue BTS, nyang teungoh digandrungi oleh aneuëk-aneuëk remaja geutanyoe. Nyan neukalon awaknyan kiban galak keu awaknyan. Maté galak. Pakon galak? Karena ka brat that ituri. Meunyoe na ipeugét konser umpama di Jakarta, bak meurupah-rupah tamong keunan meugila-meugila maté. Soe tem maté bak atra nyan? Angkeuh ureuëng-ureuëng nyang cinta. Nyan jangankan ka itreun itamong lam bandara. Mantong lam peusawat ideh i ateueh i langét ijo ideh iteupeue awaknyan i dalam aneuëk-aneuëk dara inoe bak bandara ka ipreh ikrib ubé-bé raya. Ap ip, ap ip. Peulom trok itreun awaknyan. Polisi jaga aman silingka hana dikira. Diligot beumeureumpok mat, beumeureumpok salam. Bak abah, "Oh my God, oh my God," pom lé kapan tan. Pakon? Karena galak that. Nyan ateueh-ateueh rueng polisi, asai beumeuteumé amat. Biôk mantong meutupéh aneuëk jaroe meunoe ka jeuet. Nyang meunoe jih peugah hai peutreun lé. Nyan adak wai manoe untuk meunoe si hana jirah. Beukas bék gadôh. Na nyang meuninggai dalam sejarah. Na jeuet keu hireuen deuh? Han. Pakon? Karena didasari oleh cinta. Karena galak. Maka lagée nyan rupa keujadian jih. Para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena ureuëng nyan brat that geuturi Nabi, maka brat that galak keu Nabi. Saidina Abu Bakar radhiyallahu an, karena brat that geuturi Nabi, brat that galak keu Nabi. Saidina Abu Bakar nyan sidroe ureuëng nyang kaya raya, konglomerat pada masanya, lampôh kurma geuh meuhektar-hektar, aneuëk binatang geuh meureutôh-reutôh. Teutapi pakon gobnyan ék tundok keupada Rasulullah, sidroe aneuëk yatim nyang hana sapeue na, sidroe ureuëng nyang kon kaya raya, rela geuhue unta dan guda Nabi gobnyan geujak ngon tapak, Rasulullah icong guda. Rela geuarungi leumbah nyang beugitu geursang, geuéh lam guha, iteumé coh lé-lé uleue. Pakon? Karena cinta. Saidina Umar radhiyallahu an, sidroe ureuëng nyang cukup kha. Ureuëng nyang teuga, singa padang pasir. Geupeugah lam riwayat, Saidina Umar hantom peureunah geukhém. Jareueng that geumayang. Bina sahabat-sahabat Nabi mandum seugan. Kafé, yoi. Teutapi Rasulullah ureuëng nyang hana kha. Saidina Umar ureuëng nyang sabe-sabe meulhö. Rasulullah ureuëng hantom peureunah beungéh, leumbut. Bahkan hanjeuet geumeulhö. Tapi pakon Saidina Umar tundok keupada Rasulullah? Meunyoe kon kareuna cinta. Saidina Umar hai mi, meunurot geupeugah lam seujarah, bulée keuneng geumeusambong. Bingkeng duloe. Nyan óh geubaca Quran geupeugah lam seujarah, ubé raya su, "Bismillahirrahmanirrahim." Teukeujot sahabat nyang laén. Bahkan bak saboh uroe, di saat Saidina Umar ka wafeuet, lheueh geumé keudeh bak teumpat peumakaman, Saidina Ali hana geuwoe ilée, geutinggai sidroe geuh inan bak binéh jeurat. Tujuan Saidina Ali peue? Geuneuk kalon, geuneuk buktikan. Meunyoe donya inoe jeuet neupeureman-reman droeneuh hai Saidina Umar. Trok lam uruek droe meurumpok Mungkar Nakir, ci ku-eu sigoe kiban. Geulakée bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Rabbi, neubuka ya Allah keu lôn, beudeuh lôn deungoe dialog Saidina Umar deungon malaikat Mungkar Nakir lam jeurat." Watée nyan malaikat Mungkar Nakir mantong juah watée geujak bak ureuëng Muslim. Deungon keuheundak Allah, dialog Saidina Umar deungon malaikat Mungkar Nakir deuh geudeungoe lé Saidina Ali, geuéh ateueh jeurat, geupeujak punyueng. Na siat keumudian, trok malaikat Mungkar Nakir, geubi saleuem keu Saidina Umar. "Assalamualaikum." Geudeungoe lé Saidina Ali, ka abéh Saidina Umar. Rupa jih raya lom geuseuôt saleuem lagée nyan. "Waalaikumsalam, peue na?" Geukheun mak ngon geuh bak Nakir, kreueh lom su jih goe. "Peue na peureulée? Piôh." "Kamoe geukirém lé Allah untuk geuyue jak tanyong bak gata padub-padub boh masalah." "Tanyong aju peue na peureulée." "Nyang phon geuyue tanyong lé Allah, soe Tuhan gata, man rabbuka?" "Ah, Allah." "Peue lom?" "Ka seb, hana lé beuh." Beudôh beurangkat. Jangankan malaikat, jangankan geutanyoe manusia, jén gadôh ah. Lam riwayat geupeugah meunyoe Saidina Umar geujak bak jurông nyoe, ijak jén meulahé keudeh rot, imita rot laén. Oi eu Saidina Umar keunoe rot, ikheun mak ngon hai dong ilée soe. Peue soe keu Umar, maho tajak mita rot laén. Si nyoe sagai rot, nyang na krueng, grob lam krueng. Sidub yoi. Nyang tundok Saidina Umar ngon soe? Deungon istrinya. Ngon peurumoh geuh nyan lumiek meukulek Saidina Umar. Meusikrek hana geuseuôt. Dalam saboh riwayat, Abu Dzar Al-Ghifari, sidroe pimpinan prang, sidroe saudagar kaya, punya wibawa dalam masyarakat, punya kedudukan. Teutapi ureueng inong geuh meupép-pép i rumoh. Sabe-sabe na salah, sabe-sabe na nyang hana paih. Pokok jih, pép, pép, pép. Asai geuwoe Abu Dzar sikana saja masalah, bubutôi pih salah. Kareuna gobnyan sidroe panglima prang, ureueng teupandang. Malée geulah ureueng inong geuh lagée nyan. Iweng lam pikeran, nyoe bék ilée lôn cre, bék ilée lôn taleuek. Lôn beudôh, lôn jak ilée bak Saidina Umar, lôn jak lakée solusi, eunteuk kadang na pencerahan, na wejangan. Geubeudôh, geubeurangkat. Trok keudeh bak rumoh Saidina Umar, geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Lheueh geubi saleuem geudeungoe dalam si teungoh prang. Lé peurumoh Saidina Umar Atikah teungoh geumubuet. Pép, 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 pép. Geudeungoe lé Abu Dzar. Brat inoe gohlom. Geubeudôh geusak igoe trét geubeurangkat. Kareuna Saidina Umar bunoe na geudeungoe su saleuem i luwa, geulakée idhin bak ureueng inong, "Buka piôh, piôh lé that." Geuteubiet keudeh bak pintoe. Watée geubuka pintoe kareuna ka meulikot, hana gét geuturi lé, "Hai ureueng agam, soe gata?" Hana geu-eu keudeh. Takot geuteusoe untuk geuyue riwang. Hana geu-eu, geujak aju, geujak aju, geujak aju. "Lôn Umar, hana peue, hana peue." "Peue teuma hana peue, riwang ilée keunoe." "Sama, hana peue riwang sama." Ka beuh, ka beuh. Maken peunasaran geuh Saidina Umar, kadang peuhan meukrak geurhem. Beungéh that jén mantong bèk hai plueng. Abu Dzar teungkak geuh inan. Balek keue geukheun. Geugisa ju keue, "Oh, droeneuh goe Abu Dzar, boh keunoe. Buka bunoe tapeugah lé gata sama-sama, peue teuma sama." Idéh dalam mantong lôn tuan ceurita. Ék teuk keudéh u dalam, duek inan rumoh. Peurumoh Saidina Umar hana jiôh, geuluem likot pintoe putra geupeugah. Geukheun lé Abu Dzar, "Hai Saidina Umar, na hai bacut lôn keuneuk peugah, teuma hana jadeh lé kareuna ka sama." "Peue teuma sama?" "Meunoe, hai nyoe mangat hana mangat." "Peue teuma lôn peugah aju, lôn peugah aju." "Peugah aju." Keuneulheueh geuceurita, "Peurumoh lôn, hai Umar, adak beutôi lôn tuan peubuet-buet sabe salah. Asai lôn woe u rumoh, ilôn ka jeuet siap seudia aju. Tieb uroe, tieb malam, malée lôn, rhot deurajat lôn, kiban meunurot pandangan droeneuh." Kareuna geudeungoe lé peurumoh Saidina Umar nyan masalah, geuhôi Saidina Umar, "Hai yah, hai, keunoe neubeudôh u likot siat." Geujak Saidina Umar keudéh u likot, geukheun lé peurumoh geuh, "Hai, nyan bék sagai neupeugah lôn sama ngon ureueng inong nyan beuh." "Hai boh pané kujak peugah, meunyoe kupeugah brok gata, hai peurumoh lôn, sa lagée kucét droe ku ngon adang cit. Jak buka aéb rumoh tangga bak gob. Meuseumpama lôn peugah keu gata, atra gét-gét lôn tuan peugah." "Kon payah kupeuingat cit, eunteuk teusireuk saboh tu'oh. Bék na peugah keudroe ku eunteuk radio brok." "Han, teunang mantong, han lôn peugah." "Oh, meunyoe han, gisa keudéh keulayi." Beudôh Saidina Umar duek lom ikeue Abu Dzar. Geukheun lé Saidina Umar, "Hai Abu Dzar meutuwah, ureueng inong nyan meupép-pép keu geutanyoe kon kareuna beungéh geuh keu geutanyoe, kon kareuna han ék geu-eu geutanyoe. Peue cit, ureueng inong stres geuh." "Stres kiban?" "Hai horot han stres geuh ureueng inong. Tagun bu geuh nyan, seumeurah geuh nyan, bajée droe geuh, bajée aneuëk, bajée tanyoe. Dumpeue-dumpeue buet ureueng inong. Le geutagun bu, geutagun kuah. Tanyoe ureueng agam peutheun ide hana jak tumok keudeh, preh geuidang ateueh meja. Dak ka iduek ikeue meja hana buka bu, ureueng inong buka pinah keudeh lapék meja nyan. Óh lheueh nyan boh beuboh lom lé ureueng inong nyang leubeh gét sibi seuleueng lé-lé jih. Han stres geuh ureueng inong. Mumang geuh. Maka jih kon kareuna beungéh keu geutanyoe, tapi sayang geuh keu geutanyoe. Maka bék tacre, bék neudot. Nyang seubeutôi jih meunyoe dalam agama geutanyoe, dalam syariat, meunyoe dalam mazhab Syafi'i, mandum buet nyang geupeubuet lé ureueng inong buet droe teuh. Buet tanyoe agam. Tagun bu buet tanyoe agam. Idang bu keu ureueng inong buet tanyoe. Meunyoe han ék ap, ilôn han ék kuap nyan. Neupeuap lé droe, siap tapeuap. Manoe, tanyoe peumanoe jih. Kalang-kalang bak rueng ureueng inong tanyoe nyang uet. Han ta-uet keudroe, sewa khadem yue uet bak jih, asai kon ureueng agam. Nyang keujeuet ureueng jameun carông-carông. Pajan geuteumé uet ureueng inong beungoh geujak u blang seupôt geuwoe. Meutatamong palang mon jameun hai mi, watée tajak peunoe sitna neubatée bulat ubenoe teupeuduek. Luweuen tuloe. Lagée boh iték jruek. Ha? Keupeue teuma ata nyan? Nyang keu ngon nyan geuuet kalang droe geuh lé ureueng inong. Geugeusuk, geugeusuk ngon neubatée kruh, kruh, kruh. Tapi aneuk batée han maksimal, kareuna pakon, oi tamong aneuk geukalon bulat tan, wéh peupo u luwa. Oh geumanoe mai teungoh ho ka aneuk batée bulat nyoe. Iweng lom pikeran ureueng tuha jameun geupula bak keurindong lam peulamon. Tapike tanyoe kon keu tawoe ranub kon. Lheueh geumanoe untuk uet kalang kon lé ngon batée, ya. Ka lheueh geukheun hai mai batée bék lé pike bak keurundong ka na ampat. Lheueh geumanoe geutajoe keunan geupeuduek rueng inan gruh, gruh, gruh geuuet. Maka jih 'oh ta-eu kulét rueng ngon kulét komodo kreueh ata nyan. Nyan kala dalam syariat seubeutôi jih meunan. Teuma inoe ka tabalek lé geutanyoe, ék han seutreh geuh. Tapi meunyoe ureueng agam carông, bajée-bajée nyan nyang ka kuto geumé bak laundry. Bék hék ureueng inong geuh. Tapi beda ngon mi aneuk miet lôn. Cemburu raya that. Meubajée mantong ilôn ho nyang lôn jak le bajée putéh. Adak bloe-bloe pasai meuseu nyan le bajée putéh, meuseu galak lôn keu coklat saboh geukheun lé mi aneuk miet keupeue nyan lagée ék manok jih lagak. Maka adak malam nyoe nyang geupeusiap bajée putéh. Dan lé mi aneuk miet lôn sagai-sagai han geubi rhah bajée bak laundry, droe geurhah. Lisek tuloe. Sabab meunyoe geumé bak laundry, peue tateupeue bak bajée linto teupeutrana. Kadang lip gincu inong hana tateupeue. Igoe-igoe palsu ri inong laén langkeh lakoe tanyoe pajan tateupeue. Meureumpok ôk hana tateupeue. Tapi meunyoe tarhah keudroe teuh, watée tacok mantong bajée suami teuh, ngueb ipot bée, nyoe bée Abu Sigam ku. Tapi beugitu ka meujampu ngon bée ureueng inong laén, oh, ka beda lagoe. Bée Abu Sigam keu lagée nyoe, peulom bée geutiek keu lagée bée geureupoh. Nyoe kon, nyoe kon. Oh, geu-eu bak bajée eunteuk ka, oh. Jeuet tahôi kareuna ta-eu keudroe rambut. Keunan ikheun, eh? Lé Pi Tamala. Rambut siapa ini kasih, bikin tak enak hati. Ibine rambut ka deuh gutai ya. Gutai ya. Tateupeue lé droe teuh. Nyan tanyoe hana bacut-bacut kuto peusaho, bungkôh, keudeh bak laundry. Padahai leubeh gét bék meunan. Demi menjaga keseimbangan dalam rumoh tangga. Hék that mak hai ureueng inong, ureueng droeneuh. Beutôi-beutôi hék. Keujeuet ilôn peureunah sigoe lôn musyawarah ngon mi aneuk miet. Kareuna lôn kalon seuréng geudeut-deut, ata ilôn mi aneuk manyak geubi lé Allah uroe nyoe peuet. Lhée agam nyang teuleuet baroesa siat inong. Dalam bab nyoe ngon abaya lheueh geulôn. Abu Peulandok gurée ulôn tuan ipat, iganyan limong, mandum agam. Nyan bak mita-mita inong meutamah lom kadang. Meunan biasa. Ilôn peuet imi. Ata meunoe meunyoe talewat lam bab nyan han teumeureuka dak geupeugah lam kitab. Peuet boh aneuk lôn agam lhée inong saboh. Mak tuan ilôn hana sajan, mak droe pih tan. Nyang na aneuk miet dayah ubé-bé mie. Jak sikula SMP, SD, ma ubé-bé na aneuk manyak. Kon aneuk geutanyoe yue eu bak awaknyan, awaknyan payah ta-eu tanyoe. Meutamah lom ngon awaknyan padub pih. Ka kheueh kamoe dua meujaga aneuk nyang peuet nyan dua meuh, seulang-seuling jaga. Cuman lé ureueng inong lagée lôn tuan peugah bunoe kareuna brat that, hék geuh, leulah geuh. Geupeugah keunoe ijak keudeh, geuyue nyoe ijak keudeh. Beungéh geuh, roh geudot aneuk geuh, roh geukheun kadang macam-macam. Deuh tadeungoe lé geutanyoe, tahôi, "Hai Umi, pakon meunan su neupeuteubiet keu aneuk?" "Lôn teupeue, hai Teungku, su lôn gasa, su lôn salah. Teutapi lôn kareuna emosi, bukon makna jih lôn tuan beungéh, tapi lôn peurunoe awaknyan." Meunyoe meunan meunoe mantong bék sabe geutanyoe tameuhujah. Neugantoe lé droeneuh siuroe mantong neujaga awak nyoe jeuet. Mangkana tanyoe ureuëng agam nyang geupeutaba kan tapeutheun ide siangén, langsong tajaweueb, "Oke. Hana masalah." Peue meusiuroe meudua jeuet. Leubeh mak nyan tapike-pike ilée. Ka jeuet cok keusimpulan, ka jeuet lôn cok beulanja lôn jok, woe keudeh bak mak, keudeh u Beuracan. Watée malam seupôt phon nyan. Keubeutulan, watée barokon nyang manoe-manoe aneuëk nyan lôn. Mampeuet ih. Lé mi ureuëng Samagun. Kareuna óh seupôt, lôn nyang manoe aneuëk manyak nyan hana masalah. Kareuna barokon ka lheueh pernah tamanoe-manoe. Óh éh malam. Kareuna nyang ladôm na sajan mi, nyang ladôm na sajan lôn dua boh ayôn. Lagée kleueng. Blah noe siblah, blah noe siblah. Aneuëk lôn nyang lumboi dua ka geujak sikula TK. Mantong teungoh iék lam gasoe. Seumeuntara nyang inong nyang ubeuet nyan hana lé teungoh iék. Lôn keubeutulan hana lôn teupeue. Lheueh lôn peumanoe mandum, ka teuntée lôn peusôk pampers keu aneuëk manyak nyang chèk. Bang jih teuingat pane teungoh iék lom, hana lôn peusôk lé. Meunyoe barokon éh meukleh-meukleh malam nyan kareuna hana lé umi, sajan lôn mandum meusaho. Barokon nyang agam nyang bang nyan cit lôn ayôn, pane teuma ipeuleueh lôn, binéh lôn isok-sok sabe-sabe. Pampers hana teupeusôk. Kareuna na abang nyang paleng rayeuk meunyoe udeb lampu han teungeut, paksa puléh lampu. Hana treb lé nyan hai mi tanyoe ka hék teuh. Meugroe-groe teungeut. Teukeujot lôn sigoe hai mak. Brom lagée na ureuëng preuk ie. Refleks aju teuduek prap lôn lieh beu bak bibi masen lagoe. Hana lôn peuhu lampu ilée, ka nyoe ié nyoe lôn plueng keudeh u mon, lôn manoe aju bagah-bagah, lôn gisa keunoe lam kama, lôn peuudeb lampu, ék meudiri lam gasoe. Kareuna lampu ka hu na ceureumen ikeue bak lôn lhoh droe keunan, ya Rabbi, lip mi ka abéh bak muka lôn. Han ék pike lé keuneulheueh cok HP. Hai mi, kon jaroe aki-aki payah grak. Singoh lôn woe bék. Malam nyoe neuwoe. Rupa jih kon bak mak geuh, i binéh rumoh geuluem. Hana jiôh geuh sée, ka geuteupeue ka nyoe han sée. Man tapeuteuh ide bunoe kon. Hék bak geujaga. Maka jih geupeugah lam hadis, sidroe-droe linto nyang ék geusaba di ateueh keulakuan buruk istrinya, geujok pahala meulipat ganda. Sidroe-droe linto nyang ék geusaba di ateueh brok peurangui ureuëng inong geubri pahala meulipat ganda. Maka jih lam hadis geujanjikan lé Rasulullah, "Tabassumuki liwajhi zaujiki sadaqatun." Senyumanmu, wahai istri, bagi suamimu sedekah. Senyumanmu, wahai suami, bagi istrimu juga sedekah. Han ék tameuseudeukah ngon péng. Rot nan. Watée geuwoe linto hék-hék gadai blang, watée geubuka pintoe, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam," héh neukhém. Geujak linto mon neupeungon trok keudeh, geumanoe ganyai dalam neudong lagée satpam i luwa, beugitu geubuka pintoe mon jeumuh droeneuh ilée beudeuh phon héh lôn neukhém. Padub boh ka pahala. Geujak keudeh lam kama, lheueh geuboh macam-macam, geuteubiet neudong lom inan, op, neupeukeujot, héh lôn neukhém. Dubna ka pahala. Meunyoe ureuëng agam hana muphom, keudroe geukheun, "Hai mai, pajan ka teudai ateueh." Meunan cit itanyoe ureuëng inong, meunan cit itanyoe ureuëng agam. Harus sama tôb meutôb. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan muslimat Sidang pendengar dakwah Islamiyah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keuneulheueh, keupeue geukirém Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keunoe u ateueh donya nyoe? Peue hikmah jih? Untuk geupeugét akhlak manusia. "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Nabi Muhammad nyoe manusia biasa. Sama cit lagée geutanyoe rot segi manusia. Teutapi bak gobnyan na leubeh nyang hana sama ngon geutanyoe. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari. Muhammad nyoe manusia, tapi bukan manusia biasa. Wa yaqutun hajarun wa laisa kal hajari. Nabi Muhammad nyoe istilah aneuk batée, tapi bukan batée biasa, batée peurmata, hana bandeng dalam donya. Bak Nabi Muhammad na akhlak nyang mulia, maka geutanyoe manusia geupeujeuet sibagai khalifah, wakil Tuhan inoe lam donya. Keupeue geukirém tanyoe hana geukirém makhluk nyang laén beumeucéh manusia? Karena bak geutanyoe na peurasaan, na akal pikeran. Supaya seulamat tumbuh-tumbuhan, supaya seulamat hewan-hewan, seulamat manusia dan insan. Maka geujok tungkat khalifah keupada geutanyoe manusia. Seubab na akhlak. Manfaat geutanyoe manusia lam donya nyoe deungon akhlak. Meunyoe hana akhlak bak geutanyoe, maka geutanyoe hana manfaat. Beda ngon binatang. Karena lagée contoh kaméng, manfaat kaméng ngon tapajoh asoe, manfaat eungkôt ngon tapajoh asoe, manfaat gajah ngon tapudieng barang, manfaat keubeue ngon tamugoe blang. Manfaat geutanyoe manusia deungon akhlak. Di saat akhlak hana lé, maka geutanyoe hana lé yum. Maka binatang geutôb mandum babah. Pakon geutôb babah binatang? Karena manfaat dari awaknyan untuk jeuet tapajoh asoe. Meunyoe geupeuteubiet su binatang, meuteumé pajoh sie droeneuh? Han. Lam lumpoe han meuteumé. Meuseumpama neujak u pasai hewan. Bak geulandang kaméng, bak geulanggang kaméng neujak. Meunyoe kaméng jeuet jipeugah haba, ka jiôh ie keureuléng nyang ukeue kée goe geupeujak. Nyan trok keunan óh watée tapeugah tawar-meunawar ngon ureuëng po kaméng, "Hai bang, padub kaméng nyoe?" "2 juta sa." Iseuôt lé kaméng, "Meu'ah hai kheun, nyoe ka lôn ganggu peucakapan ureuëng droeneuh." Karena kaméng jeuet jipeugah haba. Meunoe, keupeue kaméng? Peue neumeuneuk peuaneuk, peue neumeuneuk sie keu akikah? Insya Allah, meunan umu Tuhan keubah ilôn lahé cucoe baroesa. Nyoe keu kaméng kumita keu akikah. Meunyoe meunan meunoe Teungku meutuah, lôn kureueng pai. Pakon? Walaupun neu-eu lôn i luwa seuhat, dalam meupeunyakét. Keu akikah han jeuet. Peulom nyoe teuteungoh lôn meuubat lawét nyoe, ikheun lé kaméng. Ipeudeuh resep-resep dokto lom bak geutanyoe nyoe neu-eu empat wan patéh. Ék meuteumé pajoh sie kaméng han. Paleng-paleng asé tablong keu kaméng bisu meunyoe na. Sabab han jeuet peugah haba. Tapaksa sit tabloe tapuwoe. Watée tasie lheueh tacaduh ikheun hai bék gasa-gasa. Ho nyoe ho neumé kée ho ho. Peue ho kong keuneuk sie bék ilée bék ilée. Droeneuh Teungku keupiah teu ulée. Ipeubeuet geutanyoe lé jih. Padahai ka siap bak takue jih takeuneuk rok-rok. Ikheun bék ilée, bék ilée, bék ilée. Ka jeuet meuteuh awak-awak caruh nyoe, nyoe hana beuet. Mai droeneuh, ubé raya seuruban ateueh ulée hana utak meuyoe. Iteunak geutanyoe lom. Ci neupike lé droeneuh meuseundai jih droeneuh kupeuéh ilong inong kuasah sikieng kupeuduek bak takue kiban. Hai nyan nyoe cit, nyang keuh pike lé, pakat keuchik-keuchik lé, duek pakat lé keulayi, sie peugawée. Bék meuka sie-sie aju. Ipeubeuet geutanyoe, meunyoe jeuet ipeugah haba kaméng. Keuneulheueh buet, hana jadeh sie lé. Cok sikin-sikin pupo keudeh, jih-jih ka lheueh tacaroh bunoe, peulheueh jak nyang pat rot keuh. Ha, meurumpok pajoh sie. Lumo, takeuneuk sie keureubeuen, ciak drop. Meunyoe jeuet ipeugah haba, beugitu tamat nurok inan bak weue, neutamong ngon kutrom neuh. Kai lakée trom lé lumo. Nyan kalon ureuëng-ureuëng drop-drop lumo juah nyang lam weue nyan, beugitu trok keunan bak weue, sikai teupeue. Ikireueh aki, crih, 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 pieh lé. Bahasa maka jigeutôb lé Tuhan bunoe, nyan peue? Neutamong ngon kulhô neuh. Kareuna tanyoe hana tateupeue ka keupeusok-sok droe tamong keunan caroh. Maka sie tasie. Ci meunyoe jeuet ipeugah haba, han sie. Maka mandum nyan na hikmah. Lagée bunoe tapeugah. Kareuna manfaat geutanyoe manusia han geutôb babah lé Tuhan. Jeuet tameudutoe, jeuet tamarit. Kareuna geutanyoe jeuet sibagai khalifah. Maka meunyoe geutanyoe hana akhlak, leubeh reundah daripada binatang-binatang. Akhlak inoe reuloh. Geutanyoe taakui droe teuh sibagai muslim, sibagai ureuëng Islam. Tapi akhlak dalam pergaulan tidak pernah mencerminkan geutanyoe ureuëng Islam. Meurumpok sama-sama muslim hana lé assalamualaikum. Ka mangat inoe bak klakson honda tit pop sagoe jih. Pop sagoe nyoe, tiet sagoe jih. Ya ladôm meunan mantong. Assalamualaikum hana lé. Meunyoe ideh bak gob di Eropa, awak-awak non muslim. Oh meurumpok sare keudroe-droe ikon cuma salam. Lheueh mumat jaroe, rangkul-rangkulan muanakah dimeuuem-uem. Geutanyoe keu hana. Budaya geutanyoe ka icok keu awaknyan. Teuma beda bacut ngon awaknyan meunoe. Lé awaknyan ipeutama rata inong ngon agam. Takalon budaya awak barat. Oh meurumpok sidroe ureuëng agam, ijak ngon peurumoh, meurumpok ngon ureuëng agam laén. Nyan ureuëng agam laén watée geusalam geuuem lakoe sinong nyan. Peulheueh lakoe uem ureuëng inong jih. Lé lakoe bak binéh, oi uem inong lé gob, "Heh, kem, please, no problem, no problem." Nyang pré tapeuduek beuteuthét mata. Peue agam-agam tunsang nyan. Hanya ngui. Nyan budaya barat. Itanyoe geuyue ata nyan, tapi bék ngon ureuëng inong. Geutanyoe tapeugah droe teuh Islam. Tapi akhlak geutanyoe dalam berpakaian hana lé mencerminkan akhlak dalam Islam. Neukalon, itanyoe ka jeuet keu biasa, ka jeuet keu budaya. Tapike nyan dosa ubeuet, padahai dosa raya. Ya agam-agam, oh watée beungoh, sôk keupiah pét, lat andok cék bak takue, pakék bajée oblong, sôk lu puntông watée teuôt, pakék sipatu putéh plueng-plueng bak jalan. Keuseuhatan hana geularang dalam syariat dan agama. Nyang geutham teuh jéh luweue puntông. Hai cut bang, meunyoe ka tasôk luweue puntông leupah teuôt. Meunyoe na ceureumén di rumoh, dong ilée keu ceureumén. Hana ceureumén mari ngon ceureumén Honda jeuet cit. Lôh brôk teuôt, gét peue brôk. Brôk teuôt geutanyoe agam rata-rata tincu lagée lumbeng top bui. Ta-eu keudroe, teukadang oh ta-eu keudroe payah taklik, keupeue tajak peulikak. Nyan pha dam ka gét that, kureng-kureng lagée luweue TNI Angkatan Darat. Keupeue galak that-that nyan? Teuh tatanyong, keupeue teuma droeneuh luweue beupuntông keudeh? Biasa geujaweueb, "Ngat itamong angén, Teungku." Meunyoe nyan alasan, keupeue puntông? Cok lôn aju. Sôk keupiah pét, lhat andok bak takue, sôk bajée oblong, luweue pupo keudeh u likot moh, sôk sipatu putéh plueng-plueng dari inoe keudeh Blang Bintang. Insya Allah sehat wal afiat. Soe sehat, ureuëng eu droeneuh. Iweng ulée pajan ka pungo jih, ipo teuruoh geuh. Droeneuh seudeh ya. Di ureuëng agam, di ureuëng inong, nyan pih saboh piasan. Beungoh meu-ôk han meurumpok seugot ka u luwa ngon bajée daster. Ôk mantong péng pui lagée ôk ipriek lé musang. Nyan di bajée meutuwah nyan di ateueh teuôt teumbus pandang. Geutiek meuble-ble u luwa sikrek sagai taloe inoe. Meunyoe ban-ban teubiet ron broh keue keudeh u jalan. Watée ka peungeuh bacut ka likot keudeh u jalan. Tikui lé cok broh, 'oh ta-eu likot geureudhom ka lé ureuëng agam lam keudeh lam pageue. Buet salah geutanyoe. Insaflah, taubatlah, kon pakaian geutanyoe nyan. Dan ka gét that hom. Pha teutiblah-blah ubé yaya droe. Peue? Nyan di bulée geutiek hana tathée droe teuh. Bulée geutiek ka ijingeuk u luwa ka lagée bak reuteuk ilakée tawoe. Adak meuitam that hom ka kuneng lagée reuteuk hansé baja. Keupeue ata nyan? Pakon galak ata meunan? Keubah keudeh. Nyan cara beupakaian gob, kon beupakaian geutanyoe. Han geubi lam agama geutanyoe lagée nyan. Geuyue peucantik droe geuyue. Teutapi aurat jangan diumbar dan dibuka. Boh agam boh inong, geuyue cét droe silahkan. Eyeliner, eyebrow, eyeshadow, blush on, roll on, teuseurah. Peue teuma keuneuk siliek, silahkan. Tetapi harus sesuai dengan syariat dan kodrat kita sebagai wanita muslim dan muslimah. Beutathée droe teuh. Karena reuloh mi karena akhlak. Neukalon aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe. Nyan bunoe mantong na beurita teujadi tawuran antar peulajar. Peue peusantren uroe nyoe nyang na peureunah tawuran santri-santrinya? Tidak ada dalam sejarah. Peue Teungku ka neupeusalah sikula? Kon. Bukti dan fakta di lapangan lagée nyan. Meunyoe hana akhlak, akan anco beurantakan. Neukeuneuk kalon kiban agama singoh, kalon kheueh ateueh ureuëng nyoe. Kalon kheueh ateueh generasi-generasi geutanyoe uroe nyoe. Syubbanul yaum rijalul ghad. Pemuda hari ini merupakan generasi di masa yang akan datang. Gét ureuëng nyan, maka akan gét agama singoh. Brok ureuëng nyan, akan hanco agama singoh. Neukheun lé sidroe pujangga dari Mesir, Syauqi Bek, peue teuma geukheun, "Wa innamal umamu akhlaqu ma baqiyat, fa in humu dzahabat akhlaquhum dzahabu." Hayeue saboh-saboh kawöm, di saat kawöm nyan mantong na akhlak. Apabila akhlak kawöm nyan anco dan reuloh, maka akan reuloh dan binasa juga kaum tersebut. Reuloh aneuk-aneuk geutanyoe karena akhlak hai mi. Nyang phon pakon reuloh? Karena geutanyoe ureuëng syik. Menjaga akhlak aneuk geutanyoe lhée boh ring. Ring nyang pertama keluarga. Madrasatul ula, ureuëng syik nyan. Sikula nyang paleng phon keu aneuk teutoh, geutanyoe ureuëng syik. Di saat ureuëng syik hana geuteumé peureumeun keu peundidikan aneuk, maka ring phon reuloh dan lolos. Itheun lé ring keudua. Toh ring keudua, masyarakat aneuk manyak nyan. Dikala masyarakat aneuk manyak nyan ka leupas tangan, aneuk jih, aneuk jih, aneuk lôn, aneuk lôn, peue peubuet lé aneuk jih silakan, atra aneuk lôn peubuet bak ipeureumeun. Maka ring keudua juga bolong dan lolos. Ring nyang keulhée nyang keuneulheueh saboh treuk, toh sikula ngon pesantren. Meunyoe nyan juga hanco, maka aneuk geutanyoe ka kheueh tatuoh bayang. Nyang keudua ngon peue reuloh? Ngon gadget, ngon HP. Jameun geutanyoe mi meu'en watée manyak-manyak ngon gaseng, ngon pluek rukok, ngon peuleueh layang lam blang, uroe nyoe deungon gadget. Awai baroe jih watée ban-ban jiteubiet HP, han bit lalée geutanyoe mantong HP tatuet. Musik tansu sapeue tana nyan meunyoe mainan di dalam nyang keu uleue nyan ngon geurudum lé pok bintéh HP. Ka lé maté bak lé phon nol lé tanyoe. Dudoe nibak nyan jipeuteubiet HP nyang na polifonik, kai meusu tang ting kana musik. Ka meuri lalée teubiet ôk. Di ateueh nyan jipeuteubiet lom HP Android, mantong pakék tombol, ka lalée teulom kareuna ka deuh ureuëng-ureuëng meulagu inan. Óh lheueh nyan, donya seumaken maju, seumaken canggih. Ipeuteubiet lom i ateueh nyan hana lé payah teugon tombol model peuiseuk ngon jaroe. Cukéh, cukéh. Nyoe dua uroe treuk na bocoran, ipeugah na HP dua uroe treuk, kon lé model cukéh, model bli ya. Lheueh tapeudeh HP, bli ya meunoe. Soe peureulée takeuneuk telepon, ha, meunan. Nyan meunyoe jadeh teubiet HP nyan hai mi ngon ayah, nyan meunyoe tajak u rumoh sakét Banda Aceh, ureuëng banmandum lagée nyoe. Oh, meurumpok bukai droeneuh bang pakon teuma nyan, peue stroke? Kon. Peue cit? Darah tinggi? Kon. Pakon cit? Takue kai-kai thée. Bak peugah-peugah meunoe. Óh lheueh nyan tameurumpok lé ureuëng laén, "Droeneuh bang pakon nyan?" "Ho, mata han meukleb lé, lé pakon." Pokok jih peunyakét nyang lagée-lagée nyan mandum. Donya nyoe seumaken maju, seumaken canggih. Bék neupike nyan hana trok. Reunyeun barokon sineuk-neuk payah taék keudroe teuh. Uroe nyoe tagilhôi peuék, walaupun ureuëng hana tom na peureunah teugageue ngon reunyeun nyan. Hantom taék bak peutimang-peutimang meugaya-meugaya, cruh pok teutiek. Na nyang model meunan. Donya nyoe ka maju. Maka jih keunan lôn peugah jameun-jameun, donya maju. Dumpeue-dumpeue inoe hana lé payah droe teuh. Ka ngon meusen, ka ngon listrik. Gunci pintoe inoe hana lé ngon aneuk gunci, buka ngon kartu. Neujak bak hotel-hotel, ijok kartu. Kon aneuk gunci. Bék na tanyong droeneuh, "Mbak, ngomong-ngomong, guncinya mana?" Latée pane apa glé ka trok keunoe. Ngon kartu mandum, trok keudeh crip, teuhah. Trok u dalam crip, tutôp. Tinggai kartu inan hu lampu, bék tak seutôt sakrar, pungo tham dumé. Ié meunyoe takeuneuk manoe macam na, na ié seuuem, na ié lupi ateueh galak. Meunyoe tanyoe hantom, rot tateugon atra mirah. Ka keuh leukang kulét ulée teuh. Tarah ék, tarah ék, rot tateugon atra mirah. Teupluek punggong teuh. Donya nyoe serba canggih, hai mi. Meu-ék inoe hana payah tarah lé keudroe teuh. Tatamong lam WC, barokon na lôn peugah ata nyan kan, ka trok. Ureuëng droeneuh hana neueu lom, ikamoe ka lheueh. Tatamong lam WC nyan hana tateupeue WC. Na ituléh inan ngon basa Inggréh, teugon atra nyan barô iteubiet kloset. Teuingat peungalaman bak masalah kloset sigoe rumoh sakét Sigli. Ngon keubeutulan keunong usus buntu. Iganyan hai teubiet ék meugeutôh ateueh kloset ureuëng sakét keunan nyang manyang. Iganyan kloset biasa nyang muyueb ideh. Meukareuna han geutôh inan ka keuh hana pat toh, teupaksa geuék dari nyan kan geuduek. Krum patah meuruwah meudireue peue-peue nyang na. Pernah keujadian. Nyan juga ka canggih kareuna tanyoe hana tatong, kiban cara taduek, kiban cara taduek. Taék tu watée nyan, prum patah. Meudireue ék inan, ijak perawat buet saboh, buet lông geukheun lagée nyan. Hai peue tathom mai tanyoe inan. Donya nyoe ka canggih, hai mi. Tinggai teugon tombol, iteubiet keudroe. Lheueh taduek inan tatôh ék, meurah hana payah keudroe teuh. Beugitu ka abéh ék geutanyoe, sikai teupeue lé jaroe nyan, pluk iteubiet. Timang atra geutanyoe aju lé, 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 ira. Oh, gleh pluk lé ilop bak thot. Tutôp tanyoe, hôi ka jaroe awak nyoe hana lé. Lagée soe tutôp. Nyan lam WC nyan koran na, majalah na, TV na, meu'en game maséh dumpeue. Nyan hidup canggih kan kalon, jameun baroe jih. Keu hana teubayang lam ulée geutanyoe trok TV keunoe bak geutanyoe. Phon jiteubiet kon TV itam putéh, ubé tong Indomie sagai. Saboh desa, saboh ijok. Nyan pih kon pakai listrik, pakai baterai senter, keunan trok 12 aneuk pih tapeusaho dalam. Barô deuh lagée beureunée, breuet, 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 breuet. Ureuëng adak geusok bajée barang kapeue, itam putéh sit deuh inan. Nyoe watée ban-ban trok TV nyan, nyan ék u cong u deh. Pasang antena, suyueng trieng. Sibak trieng, pasang. Tanyong u yup ka deuh. Lom. Suyueng buloh ikrek treuk. Suyueng buloh lom, barô deuh meubreuet-breuet. Ipeuduek TV bak pos jaga ideh. Ureuëng nonton saboh gampông peue deuh. Tapi han ék paroh ureuëng keunan mudom. Han ék geupike ho rot itamong ureuëng u dalam nyan. Ho rot ilôp, trok u dalam nyan ka cék-cék ih. Telepon hana tasangka tiep ho rot itamong su, meunyoe barokon rot taloe ka oke lah. Inoe HP ho rot itamong. Maka hayeue-hayeue that singoh, ya, aneuk geutanyoe generasi-generasi. Akhlak ngon nyan reuloh. Meunyoe bak kamoe ideh geualasan lé ureuëng syik, hai Teungku, péng droe ya traibi rumoh sikula. Meunyoe péng lôn han lôn bloe, péng droe lôn bloe. Sayang teuh, salah cara sayang aneuk. Reuloh akhlak aneuk geutanyoe nyang keu kareuna nyan. Soe peugah mi meutuwah ayah nyang berbahagia? Keurajaan Romawi, keukaisaran Romawi hana hayeue. Teuntra jih kong, militernya kuat, ekonominya kuat, penduduknya carông-carông. Teutapi pakon hanco nanggroe Romawi? Pareksa punya pareksa, ternyata akhlak mereka yang rusak. Terjadi perzinaan di mana-mana, hana soe tham, hana soe larang. Pembunuhan deungon tanpa alasan. Pejabat-pejabat kerajaan teumeucue alias korupsi. Berpakaian dengan pakaian yang hedon, bermewah-mewah, meukelompok-kelompok, terjadi kesenjangan sosial. Paké sari keudroe-droe sehingga hanco kerajaan Romawi. Ubena luwah keurajaannya, luwah that. Dari Iberian Peninsula sampai u Afrika Utara dan Mesopotamia. Kekuasaannya membentang dari Eurasia sampai u Amerika. Hana soe kheun reuloh kerajaan Romawi, tapi hanco karena akhlak masyarakatnya yang rusak. Soe peugah mi hana kong, hana kuat, hana treb kerajaan Islam di Andalusia, Spanyol. Treb that-that tamat Eropa nyan lé geutanyoe ureuëng Islam 800 thon, 8 abad. Bukon watée nyang siat. Hana soe kheun reuloh, hana soe kheun hanco, tapi uroe nyoe peue teuma tinggai. Tercatat secara rapi dalam buku sejarah. Talo geutanyoe ureuëng Islam, ipeugah lé seubahagian seujarawan, anco akhlak geutanyoe ureuëng Islam di Andalusia watée nyan pakon, phon that kareuna musik. Lé para pemuda dan pemudi Islam watée nyan leubeh galak keu musik daripada Al-Qur'an. Leubeh galak meusapat-sapat bak teumpat hiburan daripada teumpat pengajian. Leubeh galak dihafai lagu daripada dihafai Al-Qur'an. Pejabat-pejabat kerajaan watée nyan berpakaian dengan pakaian lagée artis, hedonis. Pakaian-pakaian sutra. Sehingga bungéh-bungéh terjadi perpecahan antara ureuëng Islam sari ureuëng Islam. Berpecahlah, timohlah kerajaan-kerajaan nyang ubit, nyang pada akhirnya watée iprang lé Katolik di bawah Ferdinand dan Isabella. Anco geutanyoe ureuëng Islam berkeping-keping, tinggai sagai saboh kerajaan di kota Granada. Soe raja nyang keuneulheueh ditaklukkan? Abdillah Muhammad bin Al-Ahmar. Diseurang lé keurajeuen Katolik bak istana, Istana Alhamra, mantong sampoe inoe hat idéh Spanyol. Dideusak keudéh bak binéh istana, payah teken surat perjanjian untuk menyerah. Keubah istana, keubah keurajeuen nyang 800 thon ka tapeujuangkan. Jok keu awaknyan teungoh malam nyan. Ék keudéh ateueh bukét ngon mak geuh lé raja nyan. Geukheun lé mak, "Hai aneuk, hana peue klik," geuklik sampoe basah ngon janggot geuh. "Hana peue klik aneuk eu, droe keuh lagée ureueng inong, kah kon agam. Han sanggop ka peujuangkan keurajeuen, han sanggop ka bela rakyat. Hana peue lé meuratoh. Peutuwoe droe keudéh," ibi piléhan keu ureueng Islam. Meunyoe tinggai inoe di Spanyol, di Andalusia, ikot lagée kamoe meunjadi Kristen. Meunyoe hana ikot, teubiet. Bék lé tinggai inoe. Meunyoe tinggai han tem tamong sajan agama kamoe, maka pisah ulée deungon badan. Oleh kareuna nyan, ubena ureueng Islam mamandum plueng teubiet. Maka hana tinggai jejak-jejak Islam. Nyang na sagai nyang keuh atra bangunan-bangunan nyan. Soe peugah hana hayeue? Hayeue that. Man Islam nyang na di Aceh inoe barô padub treb sagai. Maka jangan pernah berangan-angan, han mungken atra nyan bak geutanyoe keujadian. Jangan pernah. Dulunya, nanggroe Filipin, 100% penduduknya Muslim. Tapi sekarang, 2%, itu pun di Filipina Selatan. Singapura, negeri Melayu, barokon 93% Muslim penduduknya. Uroe nyoe 12%. Indonesia nyang geutanyoe-geutanyoe gadang, penduduknya terbanyak Muslim di dunia, awai 98%, inoe tinggai 80%. Seumaken treb kan seumaken ramé, seumaken treb seumaken ubit, seumaken dit geutanyoe. Lheueh dit teuh, generasi-generasi geutanyoe anco, generasi-generasi geutanyoe reuloh. Lewat peringatan Maulud nyang lagée rupa mak. Iteupeue sejarah-sejarah teuntang peujuangan Rasulullah. Geutanyoe meurumpok ngon Rasulullah hana, taeu wajah Nabi hana, alhamdulillah. Sampoe ot malam nyoe geutanyoe mantong beriman keupada Nabi. Taeu gobnyan hana, tameuneuk eu video geuh hana barokon, takeuneuk eu foto geuh hana, tapi pakon tanyoe yakin that meuiman keu Nabi? Hayeue that geutanyoe ngon ureuëng udeb masa Rasulullah. Jameun ureuëng nyan geukalon wajah Nabi, geukalon akhlak dan peurangui Nabi. Itanyoe uroe nyoe han deuh taeu, hana tatuoh, geupeugah-peugah, tabaca-baca lam kitab, dalam sejarah. Teutapi, meupaténg até geutanyoe meuiman keu Rasulullah harus disyukuri deungon seubenar-benarnya. Nyoe keuh jeuet sigoe teuk mi lewat peringatan Maulud hai ayah nyang lagée nyoe rupa. Moga-moga tameulakée bak Allah neupeuseulamat iman generasi kamoe, neupeugét akhlak generasi kamoe. Neueu inoe hai abu, neueu inoe hai mak. I rumoh sikula, nyoe kon tapeubrok rumoh sikula. Bak rumoh sikula inoe, meulomba-lomba bak sikula nyan beule aneuëk miet nyang lulus. Masalah peurangui hom. Asai ka lheueh lulus gét nilai bak sikula nyan, meuroro nan ureuëng chik jak jok aneuëk keunan. Akhlak hana peuduli. Padahai nyang phon geupeutamong keu aneuëk peue teuma? Akhlak. Óh lheueh nyan barô iéleumé nyan. Kareuna meunyoe iéleumé hana akhlak, han jeuet ngui keu iéleumé. Geukheun lé Syekh Junaid Al-Baghdadi, "Lôn hana lôn peumulia sidroe ureuëng além nyang hana akhlak. Teutapi lôn akan lôn peumulia sidroe ureuëng nyang berakhlak dan berilmu." Maka akhlak nyan di ateueh iéleumé. Phon peurunoe lé aneuëk akhlak. Ngat ituri ureuëng chik, ngat ituri gurée. Nyan ilée peubeuet. Peubeuet atawa beuet-beuet ilée, óh lheueh nyan jak jok bak pesantren, jak jok bak dayah-dayah. Oh, han ék jiôh, jak jok bak toe-toe nyang lagée nyoe. Bak geutanyoe mi mantong mudah, teungku hana geulakée upah. Ci neujak keudeh u Jawakarta. Ilakée upah. Kon han jeuet lakée upah, adak kamoe seumeubeuet rapat nyoe seumeubeuet aneuëk miet bék lé hana upah, beuna upah. Jeuet. Lam kitab geupeugah jeuet cok ujrah. Di Aceh uroe nyoe ustad-ustad, teungku-teungku, gurée-gurée mantong gét that. Hana keureuléng keunan, adak ilong malam nyoe hana keureuléng keunan. Hana meulôn pike peue atra nyan ka geupike lé Abaya, keupeue lôn pike. Ya, hana masalah. Meunyoe na lôn rhom. Nyoe malam nyoe lôn jak sambong silaturahmi sagai. Jadi terakhir peusan lôn mi, beuneuingat, beuneuamalkan bahwa setiap langkah droeneuh, setiap tutur kata droeneuh ngon lidah droeneuh, pandangan mata droeneuh, punyueng droeneuh, beusabe-sabe meulabô dan meulawok deungon ilmu peungeutahuan nyan mantong. Neugrak jaroe tameudoa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولشيخنا ولأستاذنا ولمعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من أهل السنة والجماعة ولا تجعلنا من أهل البدعة والضلالة. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا خير الدارين واصرف عنا شر المنزلين يا خالق الكونين بحق محمد سيد الثقلين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.